Халӑхӑмӑрӑн ӗмӗр-ӗмӗр пухӑнса пынӑ ӑс-хакӑлне упраса хӑварасчӗ. Ҫапла пултӑр. Упраса хӑварасчӗ те ҫамрӑк ӑру ӑс-тӑнне аталантарса чӑваш пулсах пурӑнасчӗ. Ҫапла пултӑр. Пирӗн килес. Паян пирӗн пӗчӗк юбилей темелле. Ҫапла пултӑр кӑларӑм эфира тухма пуҫланӑранпа 2 ҫул ҫитрӗ. Ҫав ятпа эпӗ паян чечек те чӑкса ятӑм хам ҫине. Савӑнӑҫлӑрах пултӑр тесе пире саламласшӑн мар эсӗр. Ҫак 2 ҫулта ӗнтӗ эпир тӗрлӗ тема хускатрӑмӑр, тем ҫинчен те калаҫрӑмӑр. Тем ҫинчен тен тӗрсех те мар пулӗ, мӗншӗн тесен тӗп калаҫӑвӗ пирӗн чӑваш халӑхӗ ҫинчен, хамӑр халӑхӑмӑр ҫинчен, ун историйӗ, паянхи пурнӑҫӗ, пуласлӑхӗ ҫинчен пулчӗ пурпӗрех. Паянхи калаҫӑва та аякка илсе каясшӑн мар, ҫакӑн ҫинченех калаҫасшӑн. Ку вӑл пирӗн кӑҫалхи ярӑма вӗҫлекен юлашки кӑларӑм пулӗ ӗнтӗ. Пухӑннӑ хӑнасемпе паллаштарам-ха сире. Геннадий Ильич Тафаев, историк, профессор. Саламлар ӑна та. Геронтий Лукьянович Никифоров, Чӑваш Республикин учителӗсен ассоциацийӗ общество организацийӗн чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенсен секцийӗн председателӗ тата хушса каламалли пур тӑхтӑр-ха. Чӑваш наци конгресӗн вӗренӳпе ӑслӑлӑх комитечӗн пайташӗ тата вӑл. Раиса Васильевна Сарби, чӑваш поэчӗ, прозаикӗ, драматург, куҫаруҫӑ. Тӗрлӗ премисен лауреачӗ. Пурне те каласа та пӗтереймӗп. Иосиф Александрович Дмитриев, Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн тӗп режиссерӗ. Хавас курма. Юлия Елисеевна Анисимова, Чӑваш наци конгресӗн президиумӗн пайташӗ, Шупашкарти 10-мӗш вӑтам шкулти чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенӗ. Унпа пӗрле ҫак шкулта вӗренекен ҫамрӑксем те килнӗ паян. Кӗскен паллаштарӑр-ха вӗсемпе те. Кусем пирӗн тӑххӑрмӗш класра вӗренекен ҫамрӑксем Матросов Андрей, Андреев Антон тата Зотова Мальвина. Айтӑр-ха ҫамрӑк туссене хапӑл тӑвар. Пирӗн паян Мускавран та килнӗ хӑна. Александр Владиславович Савельев, чӗлхеҫӗ. Вӑл Хавал пӗрлешӗвӗн пайташӗ. Хавал мӗн пулни пирки хӑйсем каласа хӑварӗҫ кайран. Юнашарах ларать Александр Васильевич Блинов, ӑнӑҫлӑх чӗлхи, ют чӗлхесен шкулӗн ертӳҫи вӑл. Хавал чӑваш халӑх пӗрлешӗвӗн канашӗн пайташӗ. Ҫак шкултах вӗрентекен акӑлчан тата чӑваш чӗлхине вӗрентет пулмалла Ольга Александровна Шарипова. Ун чӑвашла ячӗ те пур, Улине ятлӑ вӑл. Ҫак шкулта илнӗскер. Дмитрий Геннадьевич Илларионов та Хавал пӗрлешӳренех. Ӑна та хапӑл тӑвар. Паянхи калаҫу теми пирки эп ун пек те, кун пек те шухӑшласа пӑхрӑм. Вӑрӑм та кӗске те пулчӗ вӑл. Кайран юрать ӗнтӗ терӗм, кӗскерех пултӑр тесе ҫакӑн пек ят парас терӗм. Хулара чӑваш пулма ҫӑмӑл-и? Ҫакӑн тавралла калаҫасшӑн паян. Мӗншӗн мана хама ҫак тема шухӑшлаттарать? Вот хула чӑваша хресчен пурнӑҫӗн чи пысӑк пайӗнчен те эпир ӗнтӗ 100 ӗҫӗнчен хӑтарать вӗт ҫапла-и? Дачӑра ӗҫленине кунта шута илмӗпӗр. Вара мӗн юлать унӑн? Ну, чӗлхе юлать тейӗпӗр ӗнтӗ. Йӑла-йӗрке вӑл каллех пирӗн 100 ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ япала. Йӑли-йӗрки те катӗ кӑштах ӗнтӗ катӑлать тейӗпӗр ӗнтӗ. Юрӑ-кӗвӗ, тум-юм тейӗпӗр. Каллех вӑл стилизациленӗ япала кӑна. Хулара, хулари пирки калаҫатпӑр халь. Апат-ҫимӗҫ пирки те каллех кунта калаҫмалли ҫук тейӗпӗр. Чӑваш наци апат-ҫимӗҫне эсир хӑвӑр та килте, тен, уявсенче тен хатӗрлетӗр пуль. Ҫавӑн пек. Вара пирӗн чӑваш пулнине палӑртма мӗн юлать-ха тесе ыйтасшӑн эпӗ. Мӗн юлать хулара пурӑнакан чӑвашӑн хӑй чӑваш пулнине палӑртма? Тӗрӗссипе каласан, а чӗлхе каллех иккӗленӳллӗ вӗт-ха. Ну, ун тавра калаҫӑпӑр паллах, чӗлхене те асӑнма пултаратӑр. Чӗлхи те паян хула, хулари чӑваш чӗлхи вӑл хӑйне евӗр тейӗпӗр. Унта та ыйту нумай сиксе тухать. Эпир ӗнтӗ тӳрех калаҫса, пӗр-ик сӑмахпах калаҫса пӗтересшӗн мар, ҫавӑнпа темине тӑстарасшӑн малалла. Атьӑр-ха апла пулсассӑн пуҫарса яма. Вот эп шутлап Иосиф Александрович вӑл питӗ вичкӗн куҫлӑ ҫын. Вӑл режиссер пулнӑ май та, ытти тӗпчевҫӗ пулнӑ май та вӑл пурне те сӑнаса, тӗсесе пӑхса шухӑшлама пултарать. Эпир хӑйсен культурине пӑрахӑҫланӑ халӑх ачи-пӑчи, хулари халӑх ачи-пӑчи пач мӗн хамӑртан хамӑр вӑтанатпӑр ҫеҫ мар вӑл. Вӑл вӑтанатпӑр мар вӑл. Эпир йӗренетпӗр. Йӗренетпӗр? Ҫавӑнпа та мӗн, мӗн туса ҫитерейместпӗр, непле ҫын пулса ҫитейместпӗр. Вӑт ҫавӑнтан мӗн ачаран ашшӗ-амӑшӗ, шкулӗ унта, ача сачӗ, ачана хӑйӗнчен йӗренме вӗрентет. Вот эп чӑваш ачи пулса кӗтӗм, садикре ларап. Мана каҫ чӑвашла каҫ. Ага, ман пӗлмелле, вырӑсла мӗнле пулать, а вӑл пӗтӗмпех итлемелле мӗн тумалла унта. Ага, эп чӑваш, эп ухмах иккен. Мана мӗн... Катӑкрах иккен. Катӑкрах иккен. Ҫавӑнпа та ҫакӑнтах пуҫланса каять. Ҫакӑнтанах ача хӑйӗнчен, хӑйне юратма пӑрахать те, кайран ашшӗ-амӑш пур эп палланӑ халӑхӑн ачи-пӑчисем пурте тенӗ пекех. Халь пенсионерсенчен укҫине тӑпӑлтараҫҫӗ. Чӑвашла пӗлмеҫҫӗ, вӗсене вӗрентмен те. Ашшӗ-амӑшӗ ҫавӑн пек шухӑшланӑ та. Вӗрентме кирлӗ те мар, мӗн нума кирлӗ-ха вӑл? Вот эс калашлӑ йӑли-йӗрки юлнӑ ялта, апат-ҫимӗҫӗ юлнӑ ялта. Ҫавӑнпа та чӗлхепеле культура хушшинчи ҫыхӑнусем, вӗсем питӗ вӑйлӑ. Ҫав культурӑна памасан кил-ҫуртра, ялта памасан, вырӑсла-и, чӑвашла-и, тутарла-и, мӑкшӑлла-и, анчах та ача чухне ача мӗнле те пулин культурӑпа ӳсет пулсассӑн, культура сӗткенне ӗҫсе ӳсет пулсассӑн, ун тӑнӗ арканмасть. Хӑй культурине аркатнӑ ҫемьесенче ачан-пӑчан тӑнӗ арканать. Тӑнӗ вӑл ӑс мар, ӑс вӑл информаци. Тӑнӗ вӑл шалти леш природный мудрость тени ҫавӑ вӑл. Вара хайскер унтан тата тепӗр япала пур. Хальхи ӳссе ҫитнӗ мӗн тӑвакан, ну, эп хутшӑнакан чӑвашсем, вӗсем пурте вӗренсе тухнӑ, пурте питӗ, мӗнле калас, лайӑх вӗреннӗ, мӗншӗн тесен вӗсем чӑвашла манман. Чӑвашла манманнисене вырӑсла вӗренме те ҫӑмӑлтарах пулӗ, пӗлмесен. Ун пирки ыттисем калаччӑр. Анчах та хӑвӑр ӑрури ҫынсем пирки калатӑр. Манран кӑштах ҫамрӑкрах, ман ӑрури ҫынсем. Таврари. Таврари ҫавӑн пекех хутшӑнакан ачасем. Вӗсемпе культура ҫинчен калаҫма пулать, чӗлхе ҫинчен калаҫма пулать, истори ҫинчен калаҫма пулать. Кашнин хӑйӗн историйӗ, кашнин хӑйӗн культури, чӗлхе анчах пӗрлештерсе тӑрать ӗнтӗ, тӗрӗссипе каласан. Чӗлхепе культура хушшинче ҫыхӑнусем пур. Эп тата тепӗр япала анчах каласшӑн. Тата мӗн ҫитмест пире? Тӗрӗссипе каласассӑн, ҫав чӑваша чӑваш пулма хулара-и, уйӑх ҫинче-и, Марс ҫине кайса ярсан-и, ӑҫта вӑл чӑваш пулма мӗн ҫитмест? Тӗн ҫитмест. Чӑваш хӑйӗн тӗнне, вот вӑл тахҫан 150 ҫул каялла, улӑштарать, ют тӗне кӗнет, икӗ тӗнлӗ пулса тӑрать. Пӗрре чӑваш киреметне пуҫҫапать, тепре вырӑс мӗнне кайса пуҫҫапать. Ак анчах ман арӑм таврӑнчӗ мӗнрен? Юпаран ӗнтӗ леш 40 кунӗнчен. Вара ҫавӑнта мӗне ҫапла турӗҫ тет. Малтан унта темскер вуланӑ леш. Кӗлӗ пек? Кӗлӗ пекки, ну, чиркӳ йӑлипе. Чиркӳ йӑлипе пӗтерессе пӗтерчӗҫ тет чӑваш йӑлипе. Алран кайми аки Эпӗ астӑвасса Тутарстанра, ҫук Самар тӑрӑхӗнче эпир пӗрле кайса ӳкернӗччӗ ҫав юпа. Юпасене пӗрле ӳкер. Вот ҫавӑнпа та ҫав леш хирӗҫӳлӗх ак иккӗлӗ, ик чӗлхеллӗ, тахҫан калатчӗҫ пире Андреев ҫырнӑччӗ, икӗ чӗлхе, икӗ чӗлхе ик ҫунат тесе-и? Вот ун чухне шӑп та лӑп чӑваш чӗлхине вӗрентме пӑрахса пычӗҫ. Шкулта 60-мӗш ҫулсенче. Кайран 70-мӗш ҫулсенче вара ҫак «Икӗ чӗлхе, ик ҫунат» кӗнеке тухрӗ. Ҫак «Икӗ чӗлхе, ик ҫунат» пирки кайран кӗрсе калаҫса кӗрсе кайма ыйтап сире. Вара хайскер эп тата ҫав леш вот ҫав виҫҫӗмӗш компоненчӗ пирки, тӗн пирки, чӑвашӑн хӑйӗн тӗнӗ пирки эп никампа та калаҫаймастӑп. А вот Иосиф Александрович халӗ ӗненекенӗсем чӑнах та чӑваш тӗнӗпе пурӑнас текеннисем тӗнӗпе, йӑли-йӗркипе мар. Йӑла-йӗрке вӑл пиншер-пиншер-пиншер ҫул пухӑнса пынӑ. Тӗнӗ вӑл юлашки мӗне ҫитет, мӗнле калас, юлашки эпир тытса юлнӑ сийӗ. Халь ак нумай пулмасть интернетра вуласа пӗлтӗм, ҫав ҫак тавралах пыракан калаҫусенче пӗр ҫамрӑк сӗнет, кашни ялтах чиркӳ лартмалла тесе. Вара эпир те тиркеленсе капрӑм. Ҫак шухӑшпа килӗшет? Вӑл питӗ лайӑх, анчах та Ҫамрӑксене йӗркене кӗртес тесе. Ҫамрӑксене йӗркене кӗрес тесе, ну, ҫамрӑксене ют тӗнпе, ют чӗлхепе тӗне, ой, йӗркене кӗртес ҫук-ха. Вӑл, мӗнле калас, акӑлчансем каланӑ, ай-ай, сирӗн кунта мӗнле курӑк ӳсет, хула, хула варринче хитре курӑк ӳсет тесе. Ара, 400 ҫул ҫапла мӗн тӑватпӑр, ӳстеретпӗр тесе калаҫҫӗ тет. Ҫавӑнпа та 400 ҫул иртсе кайиччен пирӗн ялӗ пӗтет те вилет те вӑл карӑнса та выртать. Ҫавӑнпа та культурӑна пӗтерме пулать. 70 ҫул хушшинчех. Анчах та культура пуҫтарма пиншер ҫул кирлӗ. 400 курӑк мӗнне ӳстерме те 400 ҫул вӗренмелле. А вот Геннадий Ильич, эсир историпе ҫыхӑнтарса мӗнле калама пултаратӑр ҫакӑн тавралла, ҫак шухӑша? Шухӑшсене тӑнларӑм. Килӗшсе е хирӗҫлесе тейӗпӗр. Иосифа ача чухне пӗлеп. О, Сеспель фильм, илемлӗ фильм ӳкеретчӗ. Ӳкернетчӗ. Эп пӑхаттӑмччӗ. Ҫеҫпӗл рольне выляканӗ. Рольне, тӗп роле выляканӗ, ҫапла. Рольне вылятчӗ. Ҫавӑнта эп асӑрхаттӑмччӗ, халь ватӑлчӗ, хам та ватӑлтӑм, 62 карӑм. Ҫавӑнпа шухӑшсем, Иосиф шухӑшсене шутлап историк май пулса тӗрӗсех калать. Но эп каласшӑн, мӗншӗн чӑваш чӗлхе сахалланать тесе каларӗ чӑваш вӑтанма пуҫларӗ. Ӗлӗкех вӑтаннӑ пуль. Эп шутлап историне асилтереп те, вот кунта нумай ҫамрӑксем, хӑш-пӗрисем историне те пӗлмеҫҫӗ, тӗрӗссипе каласан. Асӑрхӑр. Геннадий Ильич, каҫартӑр-ха хӑҫан ӗлӗкренпе хавӑлтанах тетӗр. Ҫавӑн пекех. Вот этот Атӑлҫи Пӑлхар таранчченех таҫта ҫитичченех ҫитнӗ историре. Тутар тапӑннӑ хыҫҫӑн пинте вот ҫавӑн 1236-мӗш хыҫҫӑн вот ҫав аркатнӑ чухне вунӑ ҫулта пире каран та 1 миллион та 300 пин пӑлхар чӑваша пӗтерчӗҫ. Апла пулсан вӑтанаканскер пулман вӑл, хирӗҫ тӑраканскер пулнӑ. Вӑл пӗр миллион ытла пӗтернӗ пулсан, вӑл вӑйлӑ хӑватлӑ халӑх пулнӑ. Питӗ ӑслӑ. Вӑйлисене пӗтерӗҫ, а леш ҫырмара пытарӑнса юлнисене вӗсене пӗтереймест. Вот ҫав процесс теҫҫӗ вырӑсла трансформаци. Ҫавӑн ҫултан каять те вӑтанма пуҫларӑмӑр. Кайран ҫурри мар ӗнтӗ, вот 40% теппӗр пӗтерчӗҫ пире. Тутарсем или Батыйсем тетпӗр ӗнтӗ, Орда пӗтерчӗҫ. 34 хула пӗтерчӗҫ, пӗр 300-400 поселени теҫҫӗ ӗнтӗ, ял пӗтерчӗҫ. Эпир 60% юлтӑмӑр, хамӑр чӗлхепе калаҫакан. Ку пирӗн патшалӑх чӗлхе пулнӑ. Патша вӑхӑтӗнчи статистикӑпала ҫак 20-мӗш ӗмӗр тӗлне ҫитнӗ 15% чӑвашӑн, чӑвашӑн 15 проценчӗ вӑл хӑй тӗнӗпе пурӑннӑ. Ҫав хӑй тӗнӗпе пурӑнакан чӑваш, ҫапла-и? Вӑл 19-мӗш ӗмӗрте ӑна вырӑссем ҫырса хӑварнӑ. Вот килсе кӗрет тет чӑваш тет мӗне хупаха. Вӑл килӗшмест ӑна, ку килӗшмест тет. Кунта таса мар, унта таса мар тет. Мӗнле-ха вӑл тет, хӑй хура пӳртӗнче пурӑнать тет. Ҫын ҫинче Пирӗн кунта ӑна килӗшмест тет. Мӗншӗн унӑн хура пӳртӗнче таса пулнӑ. Тӗрӗс. Вырӑссем те ҫав пекех ҫыраҫҫӗ. Кунне икӗ-виҫӗ хут кӗпе улӑштарса Ҫав пек. 18-мӗшӗмӗрте, 19-мӗшӗмӗрте вӗҫҫӗн пек ҫыраҫҫӗ. Вырӑс писательсем. Йӗрӗнме пӑрахнӑ ҫын, эп халь тата уҫӑмлӑрах калӑп. Хӑйӗн йӗрӗнме мар, хӑйӗнчен йӗрӗнме пуҫланӑ ҫын чи малтан вӑл хӑйӗн туррине сутнӑ. Вара вӑл хӑй те пуҫне чикнӗ, Турӑ умӗнче пурпӗр ҫылӑхне туять вӑл. Ҫавӑнпа ӑна Ҫавӑнпа та вӑл намӑс мӗскӗнленсе Ҫук, ҫук. Эп ҫам пек, ун пек эп урӑхла шутлап. Мӗншӗн тесен социальная политика теҫҫӗ ӗнтӗ вырӑсла. Или статус теҫҫӗ, самоидентификаци теҫҫӗ вырӑсланча сӑмахсем. Вот ҫав 1236 ҫулта пуҫланса карӗ ҫав процесс. Вара кайран Тамерлан 1300 ӗнтӗ 91-мӗш ҫулта тепӗр 800 000 пӗтрӗ. 70-75% Пӑлхара, пӑлхар-чӑваша тепӗр эпир аркатрӗҫ. Ун чухне 170 хула пӗтерчӗҫ, 2000 ял пӗтерчӗҫ. Вот шутлӑр, мӗнле пысӑк халӑх пулса чӑваш вӗт даже юпа пирки каларӑр. Юпасенче ҫырнӑ вӗҫ чувашизмы теҫҫӗ, 90% ытла чувашизмы, чӑваш чӗлхепе ҫырнӑ. То есть вӑтанма или мӗнле калаҫҫӗ, выдавливать тума чӑваш чӗлхине, пӑлхар-чӑваш чӗлхине пуҫларӗҫ ҫав Тамерлан хыҫҫӑн 1391-мӗш. Геннадий Ильич, вара эпир унтанпа миҫе ӗмӗр иртсе кайнӑ пулсан та ҫавӑн пекех ҫӗкленейместпӗр-и вара? Ҫук, вара процесс мӗнле карать, ӑслӑ калатӑр. Пик пулнӑ пирӗн, пик 80-мӗш ҫулсенче, 20-мӗш ӗмӗрте 80-мӗш ҫул тетпӗр ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен эпир 2 миллион ытла пулнӑ. Эпир 80% хамӑр территоринче кунта республика ун чухне АССР тенӗ. 80%. Ун чухне эпир Раҫҫейре те тӑваттӑмӗш вырӑнне бастӑвасса Раҫҫей Федерацийӗнче. 74 шут калаҫҫӗ 74 ҫын на один квадратный метр. Пӗр квадратра 74-76 ҫын кунта пурӑннӑ. Вот ҫав пик, пик Атӑлҫи Пӑлхар пӗрремӗш, кайран иккӗмӗш пик пуҫланса карӗ. Автономи илнӗ чухне вот ҫав процесс Яковлев Симбирская школа те пӗр шкула уҫнӑ хыҫҫӑн ҫав 2000 патне учительсене кӑларнӑ 400 ытла школ чӑваш чӗлхе уже пӑлхар чӑваш чӗлхе ҫырман. Ӗлӗк калаттӑмӑрччӗ пӑлхар чӑваш. Вот ҫав 14-мӗш ӗмӗртен шутласан пӗр 60-мӗш ҫулсене 19-мӗш ӗмӗрччен эпир, ну, мӗнле калас, анса-анса кӑштах ҫав еннелле чӑваш тӗнчине кӑштах манса-манса-манса. Тени пӗр вот шутласа пӑхӑр-ха, Геннадий Ильич, эпир ҫав шут пирки калатпӑр та, ҫав ҫыравсем пулса иртрӗҫ ӗнтӗ пирӗн халь. Ҫавӑн чухлӗ чӑваш пӗтнӗ те пӗр ЮНЕСКО 500 000 пӗтрӗ. 500 000. ЮНЕСКО пире ӗнтӗ шаккасах пӗлтерет кун пирки. Анчах та эпир вот хӑйсене чӑваш мар тесе калакансем чӑвашсемех, хӑйсене чӑваш мар тесе ҫыртарнӑран пулса иртекен япала та ҫак Ӑҫтан пуҫланса карӗ? Эп ача чухне Шупашкарта 59-мӗш ҫулта, 1959-мӗш ҫулта, вот эсир каларӑр, 60-мӗш ҫулсенче 20-мӗш ӗмӗрте тетер. Вот процесс вара аяланса карӗ. Вопреки ӗнтӗ, ну, мӗнле тепӗр центр тепӗр-ҫке антарса пуҫланчӗ, а чӑвашсем хӑйӗн чӗлхине манма, ну, мӗнле тепӗр Манма та мар пуль. Манма мар. Пытарма пуҫларӗҫ. Хӑйсем чӑваш пулнине пытарма. Пытарма пуҫларӗҫ тесшӗн. Геннадий Ильич ҫавӑ хронологи те пур, хронологи. И тепӗр юлашки каласшӑн, вот эсир каларӑр перепись пирки. Вот ӗлӗкхинчен шутласан эпир 90-мӗш ҫулсем, 80-мӗш ҫулсем, эпир 25 ҫулта 500 000 чӑваш ӑҫта вилсе пӗтмен ӑсӑм орӑхланса карӗҫ. Вот анчах та эсир... Вот хронологи пуҫларӗ 1236-мӗш ҫулта пуҫларӗ, манма, вӑтанма. Так, вара Истори экскурсийӗшӗн тавах. Унтах кӗрсе каяс килмест, паянхи ҫине те куҫас килет. 500 000. 1 миллион та 500 000. 1 миллион. 1,5 миллион. Тата миҫе ҫул юлнӑ пирӗн пӗтӗмпех? Эп шутларӑм, мана вӑрҫӑ те хӑш-пӗрисем кӗнекере те ҫыртӑм. Вот Виталий Петрович профессор пӗр-ҫке Иванов, унпа та туслӑ эп, пӗлетӗр ӑна. Вот иккӗн калаҫрӑмӑр та, эп каларӑм, пӗр 80-мӗш пинте, о, 2080-мӗш ҫулсенче эпир халь вӗт хӑрамалла пӗлет те мӗншӗн? Эпир халь наци, а халь эпир этнос пулса каятпӑр. Вот ҫавӑ хӑраттарать. Эп каларӑм, 80-мӗш ҫулсенче каймалла-и кунтан? Вот ҫавӑ пулма пултарать. Пултарать. А Виталий Петрович Иванов калать, тӗрӗсех мар тес, эс наивный тет. Пӗр тепӗр 25 ҫулында ага, наивный ӗнтӗ, еп, еп. Эс, ну, айванрах. Айванрах ҫавна калать. Пӗр тепӗр 25 ҫул 25, 20, ну, 30 ҫул юлчӗ тет. Вот социаллӑ эсир социаллӑ мӗнле калас заказ тӑватпӑр тесшӗн вӑрҫма пултаран пире. Ҫавӑнпа та социаллӑ тетпӗр пулсан вӑл халӑх ҫинчен ҫапла ведь? Халӑх хушшинче пурнӑҫ ҫинчен. Ҫав паянхи халӑх хушшинче ҫав вӑхӑтрах 2080-мӗш ҫулта пӗтессине хирӗҫ пыракан вӑйсем те пур. Чӑвашӗ пур. Мӗншӗн тесессӗн макӑрса ҫӳремест вӑл чӑваш. Тытать те чӗлхине вӗренет. Никам та вӗрентмест, хӑй чӗлхине вӗренет. Айдаров Эстонире пурӑнать, хӑй чӗлхине чӑваш вӗренет, чӑвашла юрӑсем ҫырать. Пирӗн Шупашкарта Александр Блинова тархасшӑн кунта ларать. Никам та вӗрентмен. Пӗтӗм тӗнче тавӑртатса тӑнӑ мӗнле те пулин Александр Блинов чӗлхине ан вӗрентӗр тесе вӑл тытать те хӑйӗн чӗлхине вӗренме тытӑнать. Вот истори ҫулӗ-йӗрӗ, паллах, таҫта та илсе тухма пултарнӑ та ҫак тарана илсе ҫитернӗ те эпир. Вот паянхи кун эпир ҫак тема патнех таврашӑн-ха сире. Мӗн курма пулать пирӗн хулара? тейӗпӗр. Мускавра ҫавӑн пек ҫук-и пӗлместӗп. Чӑвашсем вот тӗлӗнмелле халӑх мана мӗн япала тӗлӗнтерет? Хӑть мӗнле пӗр-пӗрне юратмаҫҫӗ пулсан та нумайӑшӗ пурпӗрех ҫав пӗрлештерекен япаласем ентешлӗхсем, ытти-хытти пурпӗр пӗтӗм Раҫҫейӗпех Раҫҫей тулашӗнче те пурпӗрех пуҫтарӑнасшӑн вӗсем. Темшӗн пӗр халӑхах пуласшӑн. Вот ҫав япала пурпӗр пур, ӑна хирӗҫ никам та каламасть пулӗ ҫапла ведь. Пирӗн акӑ кунта район ентешлӗхӗсем Шупашкарта. Украина, Белоруссия, Крыме, вӑл таранччен ытти ҫӗрте те пур ҫав ентешлӗхсем. Мускавра та ҫирӗп ентешлӗх эпӗ ӑнлантӑрах. Кайран кӑшт каласа хӑварма пултаратӑр ун пирки. Пӗр тӗслӗх илсе кӑтартасшӑн эпӗ. Кашни кун тенӗ пекех кураканни, илтекенни. Хула транспортӗнче маршрутка тейӗпӗр. Пыран хӑш-пӗр чухне шӑп-шӑпӑрт ҫынсем ытлашши тӗрӗссипе каласан культурӑллӑ ҫынсем кӗсье телефонӗпе ҫын умӗнче шавласа калаҫмаҫҫӗ. Пирӗн ҫав япалана никам та ӑнланса ҫитеймест пулмалла, пӗр япала. Пырать вырӑсла калаҫса, виҫӗм кун ҫеҫ илтрӗм ҫав япалана, ҫавӑнпа шӗп-швежи тесе калаҫҫӗ. Тӗслӗх пулнипе ҫавӑнпа мӗн тӑвасшӑн каласа тӑрасшӑн. Вырӑсла калаҫса пырать. Паллах, хӑй чӑваш пулни тахҫанах, таҫтанах курӑнать ӗнтӗ. Такама та ятлать. Пӗтӗм маршрутка илтмелле янрашса пырать. Никам та калаҫмасть, ун ҫине паллах ҫаврӑнса пӑхаҫҫӗ. Чӑваш каллех тесе. Хай вот ҫав япалашӑн намӑсланса пыни пирки каласшӑн мӗн ытти чӑвашсем пӗр япала ку. Анчах та вӑл кум япӑх. Кӗрӳ япӑх, хреснанне япӑх, аслашшӗ япӑх, такам-такам пурне те ҫисе тухрӗ тейӗпӗр. Хай вот киле ҫитиччен. Юрать-ха те ун хыҫҫӑн пӗр-икӗ чарӑну тата кайма тиврӗ. Тухас-ши, тухас мар-ши тесе пыратӑнччӗ, тухса юлчӗ. Юрать. Мӗншӗн тесен урӑх намӑсланма хал ҫитеймест чӑнах та. Ку пӗр япала. Тепри хитре чӑвашлах калаҫса пыракан ҫамрӑксем савӑнса пыра мӗн тесе. Вот чӑвашла калаҫаҫ ҫамрӑксем мӗн тумаҫ тесе. Ытлашши хытах та мар пӑшӑл-пӑшӑл кӑна, но илтӗнмелле, ҫын илтӗнмелле. Ҫав хушӑрах иккен пере-пере яраҫҫӗ пӗрин хыҫҫӑн теприне, пӗр-ик-виҫ сӑмах хыҫҫӑн усал сӑмахсем. Усал сӑмахӗ чӑвашла пулманнине кура вӗсем ытларах тутартан килнӗскерсем теҫҫӗ вӗт-ха, е? Ӑна паллах пурте ӑнланаҫҫӗ. Каллех намӑс, каллех пит хӗрелет. Атьӑр-ха ҫакӑн ҫинчен те кӑштах калаҫса пӑхар. Вот мӗн шутлатӑр, Раиса Васильевна акӑ вӑл та хула транспорчӗпе ҫӳрет. Мӗнле? Эп каланӑ пулӑттӑмччӗ, пӗрре каласа та куртӑм. Хам ҫине сиксе ӳкнипе тӗрӗссипе каласан малалла шутлан. Чӗнмелле-и, чӗнмелле мар-и тесе. Тархасшӑн. Кун пек япала вӑл кашни утӑмрах. Троллейбусра, автобусра, маршруткӑра. Ҫук, эпӗ мӗн патне пысӑкрах кӗртесшӗн. Чӑваш чӑвашшӑн намӑсланни. Ҫавӑн ҫинчен айтӑр-ха калаҫар. Вот анлӑрах кӑштах илер ҫапла. Чӑвашӑн чӑвашшӑн хӗрелме тивни ҫын ҫинче чухне ҫавӑн тавралла. Каҫар, чартӑм. Кунта хӗрелни кӑна мар, чылай чухне вӑрҫӑнни те, ҫапӑҫни те, хирӗлни те, тавлашни те пулать. Транспортра кӑна мар, эпӗ халӗ ватӑ пулсан та ӗҫлетӗп. Ӗҫленӗ ҫӗре темӗн чухлӗ ҫын пырать. Кунта чӑвашла та калаҫатпӑр тесе ҫырса хунӑ, кураҫҫӗ. Чӑвашла калаҫаҫ манпа. Эп чӑваш чӗлхи пӗтет тесе е чӑвашла калаҫма май ҫук хулара тесе хурланса тунсӑхласа лармастӑп. Мӗншӗн тесе кун каҫипе чӑвашла калаҫап. Ӗҫе те эп ҫавӑнпах ҫӳреп. Тӑван чӗлхепе калаҫас тесе, чӑвашсемпе туслашас тесе. Ҫак вӑхӑтрах ҫакӑн пек тӗслӗхсем те пулаҫҫӗ. Ӗнер кӑна чут пӗр хӗрарӑма хӗнесе кӑларса яраттӑмччӗ хамӑн ӗҫ пӳлӗмӗнчен. Пынӑ та тепринпе калаҫса тӑраҫ вырӑсла, иккӗш те вырӑсла калаҫаҫ, иккӗш те чӑвашсем. Мӗн тума кирлӗ чӑваш чӗлхи, чӑвашла вӗренмелле мар, ачасем ниҫта та вӗренме кӗреймест, апла та капла. Эп хамӑн ӗҫе пӑрахса вӗсене тӗрӗссипе каласан лекци вуласа патӑм. Пӗр-ик сехет лекци вуланӑ. Чӑваш халӑхӗ пирки, чӑваш халӑхӗн историйӗ пирки халь ак Иосиф та, Геннадий те чӑваш историне питӗ юратни, тӗпчени курӑнать. Вӗсен чунӗ ыратать, ман та ҫавӑн пекех чун ыратать. Каларӑм, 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 ӑнлантартӑм темелле. Юлашкинчен икӗ хӗрарӑмӗ те хӗрелсе карӗҫ те чӑвашла калаҫма тытӑнчӗҫ. Ачасене чӑвашла вӗрентмелле пуль терӗҫ. Вот ҫавӑнпа та хуть ӑҫта пулсан та тӑван чӗлхене юратакансем, тӑван чӗлхешӗн, тӑван халӑхшӑн ҫунакансем пӗр ҫынна та пулин тӑван чӗлхене, тӑван халӑха юратма вӗрентер. Йӗрӗнсе, намӑсланса ҫӳрер мар. Чарар, пырса ыррӑн калар, вӑхӑта шеллемесӗр сӗнер. Чӑваш халӑхӗн ырӑ тӗслӗхӗсене каласа парар. Эп ялан ҫав шухӑшпа ҫӳретӗп. Вара Раиса Васильевна вӑл шутлар-ха пирӗн чӑвашла калаҫакан телевидени пур тейӗпӗр, чӑвашла калаҫакан радио пур, хаҫат-журнал пур, кӗнекесем тухаҫҫӗ. Театра, тен, пурнӑҫӗнче пӗр-иккӗ те пулин кайса килнӗ вӑл ҫын. Вара нивушлӗ ҫавӑнпа ҫулланнӑ ҫынсемпе каллех ҫавӑн пек юнашар ларса калаҫмасӑр вӗсен пуҫне кӗмест ҫав япала, чунне кӗмест. Мӗншӗн тесе ыйтасшӑн эпӗ, мӗншӗн? Влаҫран нумай килет. Влаҫран нумай килет. Ҫамрӑксене сӑмах парар-ха, вот шӑпах чӗлхе ыйтӑвне те ҫитсе тухрӑмӑр каллех. Мӗн хистерӗ чӑнах та Александр Васильевич Блиновран ыйтас килет. Хулара ӳснӗ ҫамрӑка ашшӗ-амӑшӗ чӑваш пулсан та шел пулин те чӑвашла калаҫса ӳсмен, хӑй тӗллӗн чӑвашла вӗреннӗ. Халь ачасене те, аслисене те чӑвашла вӗрентет. Хӑр шкул ҫинчен кӗскен каласа пар тархасшӑн. Шкул ҫинчен мӗн каласа памалла ӗнтӗ? Ну, вӗрентетӗп. Ӑҫтан пулни? Ӑҫтан пуҫланса Тӗрӗссипе каласан, чӑваш чӗлхипе, чӑваш культурипе пӗр пиллӗк ҫул каялла интересленме мар, ӗнтӗ ӗҫлеме пуҫларӑм. Мӗншӗн тесен Эктор Алосов фонд тахҫанхи ман юлташ. Вӑл мана пӗрре манпа калаҫма пуҫларӗ те, ыйтать, итле-ха тет, эс чӑваш чӗлхи ҫинчен, чӑваш культури ҫинчен пӗрмаях калаҫан тет, эс мӗн ырра тепӗр 30-40 ҫул иртсен чӑваш чӗлхипе мӗн пулать? Эс мӗн тӑван ҫав чӑваш чӗлхине упрас тесе? Эп чӑнах та шухӑшлама пуҫларӑм та ним те тумастӑп вӗт-ха. Чӑвашла калаҫмастӑп, ним те тумастӑп. Ҫавӑнтан пуҫласа эп темӗскер Ҫаврӑнса карӗ. Ҫаврӑнса карӗ, тӗнче ҫаврӑнса карӗ. Чӑваш чи малтанах мӗн тумалла? Хамӑнтан пуҫламалла. Ман тепӗр юлташ пулман, нумай юлташсем ӗнтӗ. Тепӗр юлташ мана тахҫан каланӑччӗ, эп унран эп ҫамрӑках студент пулнӑ чухне итле-ха, эп эсперанто чӗлхипе интересленнипе ыйтаттӑмччӗ, ку япала мӗншӗн ҫук, ку япала мӗншӗн ҫук. Вӑл ҫав философиллӗ мӗншӗн пӑхрӗ тет, итле-ха тет, никам та туман пуль ҫав япалана, туса пӑхмалла пуль. Чӑнах та эп туса пӑхма ҫавӑн пек тӗрлӗ япаласем тума пуҫларӑм. Чӑваш чӑвашлӑхпа ҫыхӑннӑ япаласем те 5 ҫул каялла пӗр тума пуҫларӑмӑр. Чи малтанах пӗр шухӑшлӑ ҫынсене шырама пуҫларӑм. Пӗр шухӑшлӑ ҫынсенчен ҫак Александр Савельева тупрӑм. Интернет урлӑ ӗнтӗ вулама пуҫларӑм. Унта пӗр статья мана питӗ-питӗ килӗшсе карӗ ҫырни. Ӑна ҫыртӑм та, вӑл мана хуравларӗ. Шӑпах 5 ҫул каялла вӑл кунта Шупашкар кӑрлач уйӑхӗнче вӑл ну 5 ҫул пӗрремӗш хут Шупашкара ҫитрӗ. Пӗр питӗ лайӑх унпа калаҫрӑмӑр, ҫулла ҫуллахи лагерь. Апла сирӗн те юбилей. Пирӗн те юбилей. Эп мӗншӗн ҫавна калатӑп ӗнтӗ? Тӗрӗссипе каласан, ытларах пирӗн, ну, эп ҫавӑнтан пуҫласа ҫынсемпе паллашма пуҫларӑм. Мӗнле, мӗн калатӑр эсӗ чӑваш чӗлхине, мӗн шутлаҫҫӗ? Пӗрисем истори ҫинчен. Эп хам историпе, чи малтанах историпе интересленме пуҫласа. Педуниверситета малтан истори педуниверситет мар-ха, ют чӗлхесемпе ӗҫлеме пуҫланиччен историпе нумай кӗнеке вуласа тухрӑм ӗнтӗ. Мана питӗ интереслентеретчӗ. Кайран ют чӗлхесемпе интересленме пуҫларӑм. Ҫавӑнпа истори пирки эпир вулатпӑр ӗнтӗ. А эсир калӑр-ха, кам чӑвашу? Ӑҫтан тухнӑ? Если истори пӗлетӗр. Вӑл уйрӑм япала. Уйрӑм сирӗнпе ҫавӑн пек пуҫӑн-пуҫӑн калаҫатпӑр та сӳтсе яватпӑр. Пирӗн чӑвашӑн Тӗрӗссипе пӑтранчӑк истори пирки. При сувары теҫҫӗ, при пӑлхар теҫҫӗ, при Кирек мӗнле хӑйсене калатчӗ. Эп хам ҫинчен кӑна калама пултаратӑп. Эп патшалӑх, патшалӑх ҫинчен ним те каламастӑп. Мӗншӗн тесен эп патшалӑх ҫынни мар, эп хам ҫинчен калама пултаратӑп. Мӗн тума пултаратӑп, ҫавна тӑватӑп. Вот, ҫавӑ пулмалла. Ҫавӑнтан пуҫласа, чӑнах та, мӗн йывӑрлӑх мӗнлесӗр тӗрӗс калатӑр. Ку тӗрӗс мар. Тутарсем, начар тутарсем эпир тем вырӑссем те пире хӗстереҫҫӗ, хӗсеҫҫӗ, хӗсеҫҫӗ. тесе. Тӗплӗ ҫав шухӑша, ҫав шухӑша тӗпе илсе, чӑнах та, йӗри-тавра тӑшмансем. Йӗри-тавра тӑшмансем. Мӗнле пурӑнмалла? Хамӑр эпир тӑшмансем шырама тӑрӑшатпӑр тата. Эпир йӗркеллӗ ҫын психологинчен пӑхсан вӑл тарасшӑн, ҫав психологинчен тарасшӑн. Ҫавӑнпа чӑвашран чӑваш пуласшӑн мар. Пирӗн хитре енӗсем кӑтартмалла. А пирӗн хитре енсем тем чухлӗ пур. Хам та хамран тӗлӗнетӗп. Ҫакӑнта, ҫакӑнта, ҫакна илсе, ҫакна илсе. Ку пирӗн тӗлӗнмелле япаласем. Тем те тума пултаратпӑр-и-ха эпир? Ҫавӑн пек ҫав шухӑшсене тӗпе илсен Ҫӗнӗ тӗнче уҫӑлать. Ҫав шухӑшсемпе пирӗн пурӑнмалла. Пӗри-пӗрне хурламалла мар. Ах, эс тӗрӗс мар, ах, патшалӑх тӗрӗс мар. Ах, тутарсем вӗсем, тутарсем те лайӑх халӑх вӗсем, тӗлӗнмелле, хисеплемелле халӑх вӗсем. Вырӑссем те пӗлмест ман Пирӗн те хамӑра хамӑра хисеплеме Ыттисене хисеплесе хамӑр хамӑра хисеплеме пуҫлатпӑр. Вӑл йывӑр япала мар ӗнтӗ. Йывӑр япала мар. Вӑл вӑл пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн пуҫланать. Эпир акӑ миҫе ҫул нушаланса вӗрентепӗр хула ачисене чӑвашла. Хирӗҫлекенсем мӑйтаран. Пӗрисем те чӑваш маррисем хирӗҫлеҫҫӗ, теприсем чӑвашсемех хӑйсемех хирӗҫлеҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ тейӗпӗр. Мӗн тума кирлӗ пире чӑваш чӗлхи тесе ыйтакансем чӑнах та нумайӑн. Ҫапла вӗт. Вот эсӗр ҫав лару-тӑрӑва мӗнле куратӑр? Ну вот пӗр тӗслӗх илсе парам-ха. Вот Александр Васильевич та каларӗ, хамӑртан пуҫламалла тет. Чӑнах та хамӑра хамӑр хисеплеме не тата хамӑра хамӑр пире хисеплеме хӑнӑхтармалла. Вот тӗслӗхрен, мӗншӗн тӗл пулсассӑн ырӑ кун пултӑр темелле мар пӗрне-пӗри. Е хоть салам тесе те ырӑ кун пултӑр. Е салам, салам темелле мар, салам пултӑр темелле. Салам пултӑр. Вара кайран тепӗр куриччен темелле мар-ши? Унтан тата пӑхӑр-ха, шкул, вот кунта Юлия Елисеевна пур, ман пекех учитель, шкула чӑвашлӑх сӑнне, ӑшне кӗртмелле, чӑвашлатмалла ҫав таблици те пултӑр вӑл, шкул пурте кӑтартакан ытти ӗҫне-хӗлне те. Тепӗр тӗслӗх, ҫак чӳк уйӑхӗнче эпир пултӑмӑр Валерий Туркай ялӗнче, Хырай Ӗнел ялӗнче. Ҫав Хырай Ӗнел ялӗнче Каҫал тӑрӑхӗнче. Каҫал тӑрӑхӗ. Кӳршӗ Тепит текен тутар ялӗнчен ачасем вӗренме ҫӳреҫҫӗ. Хайхи ҫавсем питӗ чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Эп тӗлӗнтӗм те калаҫса кайрӑм урок хыҫҫӑн ӗнтӗ. Пире чӑваш чӗлхи кирлӗ теҫ. А мӗншӗн сире тутар ачине чӑваш чӗлхи кирлӗ? А пирӗн кунта тӑвансем. Тӑвансемпе хутӑшатпӑр. Тӑвансем кӑна та мар, вӗсем чӑваш йӗри-тавра пурӑнать те-ха вӗсем. Пӗлмелле вӑл чӗлхине. Бригадир бригадир арҫын ман ӳссессӗн суту-илӳ тумалла тет. Е питӗлӗнче пӑхӑр-ха, тутар ачи хӑйӗн пуласлӑхне пирӗн чӑваш чӗлхи кирлӗлӗхне курать. Вӑл ҫеҫ те мар, тата хушса калам-ха, каҫар сире чарнӑ-ха. Халӗ юлашки вӑхӑтра пирӗн халӑх мӗнле? Египета, Турцине нумай тухса ҫӳрет ҫапла вӗт. Вӑл пасарсенче вӗсем вырӑс чӗлхи вӗсемшӗн кирлӗ чӗлхе. Ӑна пӗлеҫҫӗ вӗсем ҫапла вӗт. А эпир ҫав хамӑр чӗлхене мӗнле кирлӗлетме пултаратпӑр-ши? Вот хамӑр чӗлхене кирлӗлетмелле чӗлхе анлӑшне, талккӑшне сармалла. Мӗн енчен? Халь куртӑр пуль-ха, хулари чарӑну ячӗсен чӑвашла. Ик чӗлхепелен. Ку ҫеҫ ку сахал. Вот пирӗн юр-вар, апат-ҫимӗҫ, тӗрлӗ япала Чӑваш Республикинче кӑлараҫҫӗ. А мӗншӗн ҫавсен чӑвашла ят парса кӑлармалла мар? Юрать хоть пӗр темиҫе киоске пӗле паха ҫӑкӑр завочӗн пур ҫавӑн пек сывлӑх ятлӑ, е тата ҫӑкӑр ятлӑ шӑпах. Вот Тӗрӗсе, пин пата тутарсем илсе килет. Чак-чак калӑпӑр. А эсир халь куратри хула варрин. Пӗр вырӑсла ҫырнӑ япала та пулин пулӗ, чӑвашли пирки каламасть, пӗтӗмпех акӑлчанла йӑлтах Тӗрӗс, чӑвашлатмалла. Унтан та вот халь наци телевиденинче ларатпӑр. Пӑхӑр-ха, 24 кӑларӑм мӗн пӗр кунхинче калапӑр, 22 кӑларӑм унта. Ҫавна икӗ-виҫӗ кӑна чӑвашла ача-пӑча валли уйрӑм пӗр виҫӗ-тӑватӑ кӑларӑм пулмалла. Пире чӑваш чӗлхи учителӗсем валли тата уйрӑм кӑларӑмсем пулмалла. А сирӗн методика эсир вӗт тӑватӑр вӗт-ха. Мӗншӗн ҫав япаласемпе усӑ курса, калӑпӑр, Юлия Елисеевна сире те, вот сирӗн ҫамрӑксем лараҫҫӗ халь кунта вӗренекенсем. Мӗншӗн вӗсем питӗ хитре калаҫаҫҫӗ, эпӗ илтнӗ тӑрӑх чӑвашла сейчас пӗр-ик сӑмах калаҫтарса та илтерем. Мӗн вӗсен вӑйӗпе усӑ курса? Хула шкулӗнче ют чӗлхе методикипе, акӑлчан чӗлхипе усӑ курса халь эпир ӗнтӗ вӗрентетпӗр ачасене. Вӑл пӗринчен тӗрӗс те пуль, теприн тӗрӗс те мар, анчах тӑван чӗлхене хула шкулӗнче чӑваш ачине вӗрентме ҫӑмӑл мар. Мӗншӗн тесен кирлӗлӗх ҫук. Кирлӗлӗх кирлӗ вӑл ҫав. Чӑваш чӗлхи вӑл тӑван чӗлхе е тӑван чӗлхепе кӑна вӗрентмелле е ют чӗлхе пек вӗренмелле? Ҫав патшалӑх чӗлхи пек вӗрентмелле пирӗн республикӑра. Эп пӗлместӗп ӗнтӗ, эп урӑхла ҫав проблемӑна пӑхасшӑн. Ман шутпа, кирек мӗнле чӗлхе, акӑлчан чӗлхи, чӑваш чӗлхи вӗренме пулать пӗр майпа кӑна. Вӑл предмет мар, вӑл информаци чӗлхе пулсан. Пӗтӗмпех чӑваш чӗлхине вӗрентес тетӗр пулсан чӑвашла предметсем пулмалла. Акӑлчан чӗлхине вӗрентетес пулсан акӑлчанла предметсем пулмалла. Тепӗр истори акӑлчанла вӗрентмелле е чӑвашла вӗрентмелле. Ҫавӑнта вӑл вӑл информаци чӗлхе пулса каять. Вӑл ҫавӑн пек кӑна чӗлхе вӗрентме пулать. Вот ҫуламе калать. Кирлӗлӗхе шӑпах ҫав пуль ӗнтӗ. Хурав ӗнтӗ вӑл. Анчах чӑнах та вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ япала. Питӗ пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн ют ҫӗршывра унта пурте тепӗрте акӑлчанла пӗлеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен телевидени пӗтӗмпех акӑлчанла. Кунта акӑлчанла вӗрентесшӗн. Сахал пӗлетпӗр акӑлчанла, япӑх калаҫатпӑр тетпӗр. Ярӑр вунӑ канал акӑлчанла. Тепӗр вунӑ ҫултан пурте акӑлчанла калаҫаҫҫӗ кӑна, нимӗн те мар калаҫаҫҫӗ. Вот ҫавӑнпа телевидени вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ япала. Предметсене ак тӗслӗхрен эпир куҫартӑмӑр-ха тӑван ен историйӗпе культурине чӑвашла. Мӗн тери пуян пулса тухрӗ вӑл. Ҫак ик чӗлхепе вӑл вырӑсла та пур ӗнтӗ, чӑвашла малалла та куҫаратпӑр. Ҫакӑнта енчен ун ӑшлӑхне пӑхсассӑн пурте пур. Чӑваш ачине, хула ачине те кирлӗ вӑл. Истори те пур кунта. Ку ахаль килте тытса вуламалли кӗнеке е вӗрентмелли кӗнеке? Вӗрентмелли кӗнеке шкулта. Килте те усӑ курма юрать ашшӗ-амӑшӗ. А мӗншӗн усӑ курмалла мар-ха? Ашшӗ-амӑшне каллех кӑсӑклантарса кӗртсе ямалла каларӑм-ҫке-ха. Кирлӗлӗхне кӑтартмалла. Кӗнеке питӗ кӑсӑклӑ пулмалла. Ӳкерӗл тӗрлӗ тӗслӗ. Тӗллесем сӗнни пулмалла. Ку пӗр вот эсир кӗнеке кӗнеке тӗнчинче пурӑнатӑр та сирӗншӗн кӗнеке вӑл тӑван япала. Вот кашни кашни кун усӑ куракан япала. А вот кашни ҫыннах эп Раиса Васильевна патне кӗрсе кӗнеке лавккинче кӗнеке илекенсем нумай-и вот? Ман шутпа нумаях мар, ытти япала кирлӗ вӗсене, ҫапла вӗт? Кӗнеке чылай ҫынна пурне те кӑсӑклантармасть пуль ҫав. А вот шкул вӗрентӗвӗнче вот халь Юлия Елисеевна вӑл ӗҫлет хула шкулӗнче. Ун хӑйӗн нуши проблеми, анчах вӑл вӗт-ха ҫав чӗлхене вӗрентессине вӑл татса парать. Вӗт-ха вӑл ачасем вӗрентет. Вӗсем патне эп те час-час пулатӑп. Узбек ачи те пур вӗсем патне, таджиксем, армянсем те пур. Вӗсем те чӑвашла вӗренеҫҫӗ. Вӗсем те вӗренеҫҫӗ, вӗренмеҫҫӗ. Вот тархасшӑн каласа парӑр. Эпӗ вӑхӑтлӑха илем-ха сирӗн микрофонӑра. Ҫав хитре чӑваш чӗлхине итлесе пӑхас килет. Тархасшӑн пулӑшсам мана. Пӗр-ик сӑмах та пулин каласа пӑхӑр-ха, ачасем. Вӗсем шӑп шкулта. Сывлӑх сунӑр тепӗр е хӑвӑр ҫинчен кӗскен каласа парӑр. Эпӗ Мальвина ятлӑ. Эп чӑваш, мӗншӗн тесен манӑн аннепе атте чӑваш. Ай, мӗнле маттур, атьӑр-ха. Мӗнле хитре калать. Чӗлхи пирки те мар. Ман аттепе анне чӑваш, ҫавӑнпа чӑваш. Тавтапуҫ тӑванӑм каччӑсене те калаҫтарса пӑхар-ха тархасшӑн. Эп Антон ятлӑ, эп тӑххӑрмӗш класра вӗренетӗп. Чӑваш эп пӗлетӗп ачаран. Мана кукамайпа кукаҫи вӗрентнӗ. Яла кайса ҫӳренӗ чухне? Ҫапла, ҫавӑн пек. Ял ачисемпе калаҫса ӳснӗ ӗнтӗ. Апла пулсан, вот кала-ха тархасшӑн, сан хулара пурӑнса ӳснӗскерӗн, юрать ялта кирлӗ сана вӑл чӗлхе тейӗпӗр. Кунта сана чӑваш чӗлхи хулара кирлӗ-и, ҫук-и? Хӑвӑн тус-юлташусемпе калаҫма тейӗпӗр, кулленхи пурнӑҫра. Ну, эп юлташсампа вырӑс чӗлхипе калаҫатӑп. Вырӑсла калаҫатӑн? Калаҫатӑп. Ага. А сан чӑваш туссем пур-и? Чӑн чӑваш туссем пур ялта. Вӗсем эсир пур кунта хулара? Ҫук. Кунта пурте вырӑссем? Кунта пурте вырӑс. Ун пек те пулать. Тавтапуҫ. Каламалли пур-и? Пӗр виҫ сӑмах эс те кала-ха тӑрса тархасшӑн. Эпӗ Андрей ятлӑ. Вуннӑмӗш шкулта вӗренетӗп. А аҫу-аннӳ хӑш енчен? Аҫу-аннӳ. Атте-анне. Атте-анне. Елчӗкрен. Елчӗк районӗнчен. А Елчӗк районне хӑв кайса ҫӳренӗ-и каникул вӑхӑтӗнче мӗнре? Ҫӳретӗп. Ҫӳретӗн. Аха. Ну, юрать. Маттур ачасем эсӗр. Тавтапуҫ сире. Тавтапуҫ. Таня, мана юрать-и калама? Тархасшӑн, хальлӗхе Геннадий Ильичах парам-ха микрофонне. Пӗр анекдот. Ман картишӗнче те йӗкӗреш ачасем вӗсем иккӗн ҫӳреҫҫӗ. Ну, сӑнран пӑхап та чӑвашла, чӑвашсемех ӗнтӗ, куллисем, хӑйсене тыткаланисем. Шкултан таврӑнаҫ. Ну, вот ҫакӑн ҫӳллӗш ачасем вӗсем. Ну, как дела ӗнтӗ? Ну, и школа, и школа. Ну, как там, чувашский изучаете? Да. Значит, чӑвашла пӗлетни? Кӑн пӑхать. Юрать. А вы русские или чуваши? Да, мы русские. У нас бабушка с дедушкой чуваши. Ага, а мы русские. Ага. А вот пӗлетре, юрать, кунта макӑрмалли тейӗпӗр, а вот ман темӗскер хӗпӗртесе кайрӗ чун ҫаксем, ҫак ҫамрӑксем чӑвашла калаҫнине илтсессӗн пӗлмес. Атӑр-ха ал ҫупсах та тӑвар ҫав ачасене саламлар. Юлия Евсеевна, вот йывӑр-и ҫакӑн пек ачасене вӗрентсе ӳстерме? Чи малтанах ӗнтӗ чӑнах та ҫӑмӑл мар. Кунта эпӗ мӗн каласшӑн итлесе ларнӑ хыҫҫӑн. Чӑнах та чӑвашӗсем пире чӑваш чӗлхи кирлӗ мар, пирӗн ачасен кирлӗ мар тенине чӑнах та ӑна илтме пулать. Анчах та ҫакӑнта передачӑна килес умӗн эпӗ директор патне кӗрсе тухрӑм ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн шкулта 35 ача ытти наци ачисем вӗренеҫҫӗ, 35-ӗн вӗренеҫҫӗ ӗнтӗ вӗсем. Эпӗ калатӑп, пӗлнӗ пекех ыйтрӑм-ха ӗнтӗ. Хӑшӗн те пулин ашшӗ е амӑшӗ сирӗн пата килчӗҫ-и? Чӑваш чӗлхи пире кирлӗ мар, ан вӗрентӗр тесе каларӗҫ-и тесе ыйтрӑм. Ҫук тет, пӗри те килмен. Чӑнах та вӗсем пирӗн патра Вьетнам ачи те пур иккен-ха ӗнтӗ вӗсем. Хӗрачи вӑйлӑрах вӗренет пӗрремӗш класра. Арҫын ачи те туртӑнса пырать ӗнтӗ. Вот вӗсем Тӗлӗнмелле, ытти наци ачисем ашшӗ-амӑшӗ те пырса ҫӳремеҫҫӗ. Таджик ачисен ашшӗ-амӑшӗсем пырса ҫӳреҫҫӗ ӗнтӗ, вӗсем калани илтмен, а вӗсем урӑхла калаҫҫӗ, пире чӑваш чӗлхи кирлӗ. Мӗншӗн тесен эпир вӗренесшӗн, хамӑр вӗренмен теҫҫӗ ӗнтӗ. Ну, вӗсене кирлӗ пуль ӗнтӗ. Мӗнле калаҫҫӗ вӗсем? Эпир кунта пурӑнатпӑр республикӑра, хутшӑнаҫҫӗ вӗт-ха вӗсем. Ҫавӑнпа та чӑваш чӗлхи кирлӗ тесе калаҫҫӗ вӗсем. Мӗнле калаҫҫӗ? Парадокс теҫҫӗ-ха, вырӑсла куйӑмпалла чӑнах та. Нумайӑн, чӑнах та нумайӑн вӗсем ӗнтӗ. Питӗ тӑрӑшуллӑ. Таджик хӗрачи те ӗнтӗ тӑваттӑмӗш класра ҫырма ӗнтӗ вӗсем. Хӑвӑрах ӑнланатӑр ӗнтӗ, вырӑсла та начартарах ҫыраҫҫӗ. Анчах та вот ача-пӑча ача-пӑча выляҫҫӗ тет-ха ӗнтӗ вӑл мана. Ӑна нимле те вӗрентсе ҫитереймест. Ну, пӗр-пӗрех картине кӗрет. Вӗсене ӗнтӗ йӑнӑш калама чарман урокра. Калаччӑр ӗнтӗ вӗсен веҫӗсем аффиксӗсене тӗрӗсех кӑтартаймаҫҫӗ. Вот ҫав мӗн пирки каллех кӗрсе кар-ха ҫав ҫыру чӗлхипе калаҫу чӗлхи пирки. Вот тӗрӗссипе каласан ҫыру чӗлхине паян чӑнах та нумайӑшӗ пӗлсех те каймасть е ятарласа пӑсать тейӗпӗр интернетра. Ун пекки те пур ҫапла ведь. Чи кирли Александр Васильевичпа калаҫнӑ чухне ҫак шухӑша илтрӗм. Мана та ҫывӑх вӑл, чи кирли калаҫу чӗлхи пӗр-пӗрех. Ҫапла ведь калаҫчӑр чӑвашла. Хӑть йӑнӑш калаҫчӑр, хӑть мӗнле калаҫчӑр, анчах калаҫчӑр. Эсир те ҫавӑн пекех. Эпир те ҫавӑн пекех ӗнтӗ. Калаҫма вӗрентес тесе вӗрентетпӗр ӗнтӗ. Ҫав чӑвашсем Мускавра мӗнле пурӑннине пӗлес килет. Эпӗ чӑваш ентешлӗхӗпе тачӑ ҫыхӑну тытмастӑп эпӗ хам. Анчах та... Хӑв чӑваша манса кайман, пӗлевӗпе. Ҫапла. Тата виҫӗ-тӑватӑ ҫул каялла эпир пелӗшсемпе чӑвашла вӗрентмелли курссем йӗркелетпӗр, йӗркелерӗмӗр. Мускавра. Мускавра. Тата унта нумай Мускаври чӑвашсем хальлӗхе те, халӗ те пыраҫҫӗ, килеҫҫӗ, чӑвашла вӗренеҫҫӗ. Вӗсем пирки каласан, нумайӑшӗ, паллах, чӑвашла пач та пӗлмест. Мӗншӗн тесен... Вӗсем Мускавра ӳснӗскерсем-и е мӗн? Тӗрлӗ, тӗрлӗ. Тӗрлӗ. Ну, нумайӑшӗ е Мускавра ҫуралса ӳснӗ, е ача чухне Мускавра, Мускава куҫса кайнӑ. Вӗсем чӑвашла, паллах та, нумайӑшӗ пӗлмест, анчах та нумай Мускаври. Мускаври чӑвашсенчен нумайӑшӗ чӑваш туйӑмне упрать. Упраса хӑварать. Мӗнле майсем пур унӑн ҫакна тума ҫав Мускавра пурӑнакан чӑвашӑн? Чӑвашлӑхне упраса хӑварма ун мӗнле майсем пур? Чӑвашла вӗренме. Вӗренме пӗрремӗш. Сӑмахран. Анчах та ман шутпа чӑваш чӗлхи вӑл чӑвашлӑхӑн тӗп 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 япали. Мӗншӗн тесессӗн чӑваш чӗлхисӗр тумӗ те упрама йывӑр, вӑл упрамасть, сыхламасть. Юрри-кӗвви те. Ҫапла, ҫапла. Ҫавӑнпа та эпир чӑваш тени пирки те калапӑр, чӑваш историйӗ пирки те калапӑр. Анчах та чӑваш чӗлхи упрамасан ытти япаласем те ҫухалаҫҫӗ. Тӗрӗс калать-и? Атьӑр-ха, атьӑр-ха. Эп кӑна тепӗр... Ман ӑна ал ҫупса тав тӑвас килет чи малтан. Унтан калаҫӑва вӗҫлесе пӗтерме парас килет. Тархасшӑн. Сӑмахран, эпӗ пӗлеп ҫакӑн пеккисене, ҫакӑн пек чӑвашсене, вӗсем ҫапла теҫҫӗ. Эпӗ чӑвашла пӗлместӗп, анчах та е эпӗ чӑваш, эпӗ тӗне кӗмен чӑваш теҫҫӗ. Е эпӗ чӑваш тумне юрататӑп, тӑхӑнма юрататӑп. Эпӗ чӑваш историне лайӑх пӗлетӗп. Анчах та чӑваш чӗлхи мӗншӗн кирлӗ вӑл? Эпӗ чӑваш теҫҫӗ. Анчах та юрӗ, юрать, эсӗ чӑваш. Анчах та сан санӑн ачасем, вӗсем, чӑваш, вӗсем те чӑвашла пӗлмеҫҫӗ. Мӗн каласшӑн, вӑл пӗр ҫын ун пирки каласан, вӑл пулма пултарать. Эпӗ чӑвашла пӗлместӗп, анчах та эпӗ хама чӑваш, чӑваш пулнине туятӑп. Анчах та ун ачисем, вӗсем пурпӗрех те вырӑсланса каяҫҫӗ чӑвашла пӗлмесен. А хӑв пирки кала-ха, эс хӑв хӑҫан вӗреннӗ чӑваш чӗлхине? Ну, мана ҫине пӑхсан эпӗ йӑнӑш каланине... Йӑнӑш калаҫмастӑн, эс хитре калаҫан. Литература чӗлхипе калаҫан тесшӗн. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ пӗр 3-4-5 ҫул каялла калаҫма та, ҫырма та, вулама та пуҫларӑм кӑна. Эй, тӑванӑм, параллона, маттур. Маттур. Эпӗ хулари чӑваш, чӑвашӑн лайӑх тӗслӗхӗ пулма пултаратӑп, ман шутпа. Мӗншӗн тесессӗн манӑн история вӑл ҫавӑн пек. Манӑн атте-анне вӗсем Чӑваш енче, Чӑваш енчен мар, вӗсем ман тӑван ял вӑл Тутарстанра. Ну, Чӑваш ялӗ, ҫапла. Чӑваш ялӗ Тутарстан Нурлат районӗнчен, районӗнче. Вӗсем ҫамрӑк чухне аякри ҫурҫӗре куҫса кайнӑ Воркута хулине. Эпӗ унта ҫуралнӑ. Ман аппа та пур, пичче те пур, пичче те пур. Вӗсем чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Вот ҫакӑн пек истори. Вӗсем 3-4 ҫулти ача пулса вӗсем чӑвашла пелнӗ. Анчах та Воркутана кайса манӑн пичче вӑл ача-пӑча садикне кайса вӑл ну хӑш-пӗр чухне чӑвашла чӑваш сӑмахне калама пуҫларӑм. Ытти вырӑс тата ытти халӑхсен ачисем ун ҫине мӑшкӑласа ҫӳренӗ. Вӑл вот ҫакӑ пек бытовой шовинизм, вот мӗнле калас. Вӑл толерантность ҫукки. Вот, ҫакӑн, Салтакра дедовщина, садшана дедовщина. Ҫакӑн пирки эсӗ ма там, тӗлӗнмелле чӗлхипе калаҫа. Ну, вот ӑна вӗсем мӑшкӑлланӑ. А вӗт шутлӑр-ха, чӑваш чӗлхи вӑл мӗнле хитре янӑрать, аха, вот ҫакӑн пек мӗнсан та вӑл ҫеп-ҫемҫе вӗт чӗлхе. Акӑлчан чӗлхи ҫемҫе тесе калатпӑр, чӑваш чӗлхи тата ҫемҫерех. Мӗншӗн вара ҫав чӗлхерен кӑна Ун ҫине пӑхсан атте-анне мана чӑвашла вӗрентмен. Мӗншӗн тесессӗн мана лайӑххине сунса чӑвашла Лайӑххине сунса усалли патне илсе ҫитернӗ. Ҫавӑнпа. Анчах та ача чухне те эпӗ хама, хама эпӗ яланах чӑваш пулнине туйрӑм. Ага, ҫапла. И тата ача чухне чӑвашла калаҫма тӑрӑшрӑм. Анчах та мана манпа калаҫман, никам та калаҫман. Атте-анне пӗр-пӗринпе чӑвашла калаҫрӗҫ. Анчах та манпа вырӑсла, яланах тӑршшӗпе вырӑсла. Ҫавӑнпа та чӑвашла эпӗ пӗлмен. Тата ҫитӗнсе ӳссе кӑна пӗр 20 ҫулта тӗплӗн тӗппине илемлӗ чӑваш илемлӗ литературине вулама пуҫласа вот кӑшт калаҫма та А калаҫу чӗлхи калаҫу чӗлхи пурпӗрех виха литература вӑл калаҫу чӗлхине те эпир ну пурпӗрех итлемелле ӑна илтмелле. Вӑл тӗлӗшпе эсӗ ӑҫтан тупан Теп проблема, анчах мӗншӗн тесессӗн грамматикине те пӗлсе, сӑмахсене те пӗлсе практика ҫук пулсассӑн чӑвашла калаҫма питӗ йывӑр. А вот мӗнле маттур ачасем пур, чун савӑнать. Вот ҫакӑнта ҫамрӑк хӗр пирӗн микрофонне хӑйнех тытарам-ха. Улине! Ытларах пирӗн мӗнле калаҫҫӗ, тӑван чӗлхене вӗренмелле, тӑван чӗлхе вӑл пӗлтерӗшлӗ тата ытти те. Анчах чӑваш чӗлхи вӑл тӑван чӗлхе мар вӗт-ха. Пирӗншӗн вӑл тӑван чӗлхе, анчах пур ҫав ҫынсем хӑшӗсем чӑваш чӗлхине ют чӗлхе пек вӗренеҫҫӗ. Вот ытларах пирӗн шкулта ҫавӑн пек аслӑ ҫынсем, вот пирӗн кунти ҫынсем кӑна мар, пирӗн чӑваш чӗлхине Красноярскран, Барселонӑран тата Кировран килнӗ ҫынсем тата ыттисем те вӗренеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ман шутпа тӑван чӗлхене вӗренмелле тени вӑл кӑштах тӗрӗс, анчах ҫителӗклӗ мар. Мӗншӗн тесен тӑван чӗлхене чӑвашсен кӑна вӗренмелле мар, кӑмӑл тусассӑн урӑх халӑх чӗлхисем те вӗренме пултараҫҫӗ. Халӑх ҫыннисем. Халӑх ҫыннисем, тӗрӗс. Ҫавӑнпа тӗрлӗ сӑлтавсене пула вӗсем вӗренеҫҫӗ. Кашни ҫынран ыйтатӑп, мӗншӗн эсӗ вӗренетӗн тесе. Вот шӑпах эп хам та ҫавна ыйтасшӑнччӗ. Ай хуравлама хатӗр. Ну, тӗрлӗрен хуравлаҫҫӗ. Хӑш-пӗрисене ӗҫпе кирлӗ. Хӑш-пӗрисем калаҫҫӗ манӑн, ну вӑл пирӗн Радуга курав центрӗн директорӗ чӑваш чӗлхи вӗренет. Вӑл калать. А, Нина, эп ӑна пӗлеп. Вӑл калать, манӑн интервью хам тӗллӗн чӑвашла парас килет тет. Ман вот Александр вӗренсе ҫитнӗ, ман та ун пек вӗренсе ҫитес килет тет. Вӑл халь питӗ тӑрӑшса вӗренет. Вот. А ыттисем, ыттисем те тӗрлӗ сӑлтавсене пула унта вӗренеҫҫӗ. А хӑш-пӗрисене ӗҫпе кирлӗ, тепри вот Красноярскран килнӗскер, вӑл каларӗ мана. Эпӗ бизнес тӑватӑп кунта тет ӗнтӗ. Вот. Ҫавӑнпа та ҫынсемпе хутшӑнма кирлӗ мана чӑвашсем. Мӗншӗн тесен чӑвашсемпе те ӗҫлетӗп. Хӑҫан эсӗ ҫынпа унӑн чӗлхипе калаҫатӑн, унӑн кӑмӑлӗ уҫӑлать. Вӑл эсӗ экономика енчен те тупӑшлӑрах суту е илӳ тума пултаратӑн. Тавтапуҫ, тата, кӑсӑклӑ япала. Тата тепӗр... А вот кунта кулӑшла япала та сиксе тухма пултарать. Вӑл чӑвашла калаҫӗ чӑвашӗпе, а чӑвашӗ вырӑсла перкелешӗ ҫапла хуравланӑ чухне. Ҫук, ытларах ун пек мар. Мӗншӗн тесен чӑвашпа чӑвашла калаҫма пуҫласассӑн урӑх халӑх ҫынни ытларах тесен вӑл сав пурпӗр чӑвашлах хуравлать. Мӗншӗн вара Сана ҫын хисеплет, а сан хӑвна хисеплемелле мар. Мӗншӗн? Вот тата тепӗр пӗр пысӑк сӑлтав вӑл мӗнле мана каларӗ. Эпӗ кунта килнӗ, эпӗ ытларах чӑваш чӗлхине хам ӑҫта пурӑнатӑп, ҫав халӑх чӗлхине хисеплесе ман вӗренес килет тет. Мӗнле ӑслӑ шухӑш. Мӗнле ӑслӑ шухӑш. Тавтапуҫ, тӑванӑм. Ҫавӑнпа та ытти халӑхсем пӗрре те пире хирӗҫ мар, мӗншӗн вара пире пирӗн хамра хирӗҫ, вӗсене хирӗҫ пулмалла. Пӗтӗм халӑх пӗлтерӗшлӗ. Пуян историллӗ-и вӑл, чухӑн историллӗ вӑл. Пурпӗр пӗтӗм халӑх лайӑх, пӗтӗм халӑх интереслӗ хӑйне май. Ман шутпа пурне те хисеплемелле. Хамра та, вӗсене те. Пурте пӗр пӗртан. Ҫамрӑксем мӗнле ӑслӑ пирӗн, ахае. Вӑт ҫавӑншӑн питӗ савӑнас килет. Тавтапуҫ. Пирӗн тепӗр ҫамрӑк юлчӗ калаҫмасӑр юлни. Хушса калӑр-тӑр-ха эсир Хавал Хавал пӗрлешӳрен. Хавал пӗрлешӳ пирки тен тата кӑштах каласа хӑваратӑр. Мӗн ҫӳле тӑрса, тархасшӑн ура ҫине тӑрса курӑнарах патӑр тесессӗн. Пирӗн Хавал пӗрлешӳ, чӑваш халӑх Камсене пӗрлештерсе тӑрать вӑл пӗрлешӳ? Тӗрлӗ халӑх, тӗрлӗ ҫынсем, тӗрлӗ хуласем. Мускавран та, Питертан та, Тольяттирен те, Киевран та нумай ҫынсем пире хутшӑнаҫҫӗ. Эпир пӗрле проектсем тӑватпӑр. Эсир чӑваш халӑх пӗрлешӗвӗ тесе калатӑр ӑна ҫапла-и? Е чӑваш чӗлхине юратакансен ушкӑнӗ вӑл унта? Ҫук, юратакансем мар. Эпир аталанма, упрама чӑваш чӗлхине ҫавӑн пек проектсене тӑватпӑр. Ҫавӑнпа вот халь кунта чӑвашла калаҫатпӑр. Пирӗн проект пур. Унта лавккисенче, суту-илӳ ҫурсенче Ҫыпӑҫтарса хӑваратӑр ҫавӑн пек, Ҫавӑн пек. Тата халь ҫӗнӗ проект пирӗн пуҫларӑмӑр. Пурте пӗлеҫҫӗ, информаци табличкисем пурте вырӑсла. Пурте пӗр чӗлхепе ҫыхӑннӑ. Анчах эпир. чӑваш чӗлхипе усӑ курмастпӑр, ҫавӑнпа килсессӗн те унта пурте вырӑс, пурте вырӑсла ҫырнӑ. Ну, сӑмахран, добро пожаловать тенинчен е урӑх япала. Тӗслӗхсем пур. Эп сире паратӑп унччен пек. Ой, тархашӑн, хам кӑтартам-ха ҫакна. Кайиччен ҫутта сӳнтер. Ку ирӗклӗх ушкӑн. Ага. Ага. Тӗк турт. Кӗме тухма. Вход-выход тени ҫапла-и? Кайиччен ҫутта сӳнтер. Вот ку кирлӗ япала. Кайиччен ҫутта сӳнтер. Пушар тухсан 01-ре шӑнкӑравла. Тата мӗн калас килет, чӗлхепе усӑ курмалла. Пирӗн лару-тӑру ҫавӑн пек, вӑл конкуренци вырӑс чӗлхипе, тутар чӗлхипе халь ҫӗнтереймест. Ӑна пулӑшмалла. А мӗнле пулӑшмалла? Пӗр танлӑх пулмалла, равноправие вырӑсла каласассӑн. Вот яла каятӑн, унта топонимсем хӑш ялӗнче вырӑсла ҫырнӑ, хӑш ялӗнче ик чӗлхеллӗ ҫырнӑ. Гидронимсем пурте вырӑсла ҫырнӑ. Чӑваш ячӗсем ҫуккӑ. Вот ҫавӑнпа эпир Хавал ушкӑнран ҫыру ҫыратпӑр чӑваш правительствинче тата урӑх организацисенче вот ҫавӑн пек ӗҫсем пирӗн. Хирӗҫлекенсем нумай, вот ҫав чиновниксене те эпир ҫырнӑ чухне. Ҫук. Е пачах та асӑрхаманҫи тӑвакансем? Эпир пурте тӑватпӑр закон урлӑ. Мӗн законра ҫырлӑ? Ҫав-ҫав саккунпа эсир ҫавна тума тивӗҫ тесе ҫапла-и? Ага. Эпир чӑваш чӗлхине мӗнле хӳтӗлеме? Вӗренме, упрама, культурине аталанма паллах кирлӗ тата хӑвӑн прависене хӳтӗлеме кирлӗ. Ҫавӑнпа хӑвна хӑй хӳтӗлесшӗн. Хӳтӗлес тесессӗн. Хӳтӗлес тесессӗн эпир ӑна упратпӑр. Ман каллех ал ҫупас килет. А вот пӗлетре, мӗнле шухӑш патне пырса тухрӑм. А тархасшӑн, хушса кӑна каласшӑнччӗ эпӗ, кӗскен кӑна. Вот Эпир, паллах, ҫак акӑ икӗ ҫул калаҫатпӑр терӗм ӗнтӗ ҫак кӑларӑмра кӑна, ҫак ыйтусем тавралла. Аслӑрах ӑру ытларах ах ҫук, ах ҫук тесе пӗҫ ҫапса мӗн тӑвать, хурланать. А ҫамрӑксем хӑрамаҫҫӗ те, тӑмаҫҫӗ те, маттурсем аталанасшӑн. Апла пулсан пурӑнатпӑр-ха тесе калас килет. Александр Тархашӑн хушса хурӑр. Кӑштах хушса каласшӑн те. Тӗрӗссипе каласан куратӑр пуль ӗнтӗ эпир пире пӑртак чӑвашла калаҫма йывӑртарах. Пурпӗрех эпир чӑвашла калаҫма тӑрӑшатпӑр. Вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ япала, мӗншӗн тесен чӑнах та Эпир савӑнса ларатпӑр. Александр, Александр каланӑ, ну, каланипе килӗшетӗп, мӗншӗн тесен, ну, хушса каламан те, чӑнах та чӗлхе пӗтсен культура та пӗтет. Культура пӗтсен халӑх та пӗтет. Ҫав шухӑш пирӗн пӗрмай ҫакӑнта асара тытмалла ҫав шухӑша. Кӗскен хавал пӗрлешӳ пирки каласан те, унта эп калӑпӑр ӗнтӗ пӗр пиллӗк принципе тупрӑмӑр ӗнтӗ. Чи малтанах вӑл ытти халӑхсене хисеплесси. Вӑл питӗ-питӗ кирлӗ япала, мӗншӗн тесен нумай вӑрҫатпӑр пӗри-пӗрне. Ыттисене вӑрҫатпӑр, вӑл самооценка пӗчӗк пулнипе вӑл ҫав, пӗлмесен те чӑвашла мӗнле каламалла. Иккӗмӗш япала, авалхи культурине тӗпе илсе пурпӗрех ыран малашне пӑхмалла. Чӗлхене, культурине аталантармалла мӗншӗн тесен хальхи вӑхӑтра ытларах эпир 19-мӗш ӗмӗрти фольклорсене тӗпе илсе ак вӑл чӑваш культури тесе калатпӑр. Ҫук, чӑваш культури аталанать. Чӗлхере те аталанать, ҫавӑнпа ҫӗнӗ сӑмахсем те унта кирлӗ. Мӗншӗн вырӑс чӗлхинче кашни кун ҫӗнӗ сӑмахсем килеҫҫӗ. Акӑлчан чӗлхин ҫӗнӗ сӑмах, чӑвашла ҫӗнӗ сӑмах пулсан, ай-яй тетпӗр эпир, кун пек пулма пултараймасан те чӑваш чӗлхи ун пек нихҫан та пулман. Виҫҫӗмӗш принцип виҫҫӗмӗшӗнче тӗнче шайӗнче шутламалла пирӗн. Мӗншӗн тесен тӗнчере питӗ нумай чӑваш халӑх пӗртен халӑх мар ӗнтӗ вӑл. Ну, пӗртен халӑх паллах, анчах пӗччен халӑх мар. Ытти, ытти халӑхсем те пирӗн пек лару-тӑрӑвара пурӑнакансем пур вӗсем. Ҫавӑнпа вӗсен тӗслӗхсене тишкерсе, вӗренсе пирӗн хамӑр пӗлмелле, мӗнле вӗсем пурӑнаҫҫӗ. Кунта та мӗнле майпа ҫӗнтерме пулать мӗнле майпа ҫӗнтерме пулать, ҫакӑнта вырӑнта ӗҫлемелле. Тӑваттӑмӗш принцип. тӗслӗх парасси. Мӗншӗн ытларах эпир ой, кун пек нихҫан та пулман, пулма пултараймасть, тӗслӗх памалла. Халь нумай мар пулать ӗнтӗ пӗр пурпӗр темӑпа ҫыхӑннӑ, ҫавӑнпа пӗчӗк реклама пулать ӗнтӗ пӗлмесен ҫавна каласшӑн. Пирӗн ют чӗлхесен шкулӗнче эпир пирӗн ҫамрӑк полиглот клуб уҫрӑмӑр. Ача-пӑча чӑвашла вӗренме, ну, ашшӗ-амӑшсем ӗнтӗ паллах. Ҫакӑн пек пӗчӗкренех. Пӗчӗкренех вӗрентме унта чӑвашла клуб пек ӗнтӗ вӗсемпе калаҫатпӑр. Вырӑсла пӗр сӑмах та калаҫмастпӑр. Пӗлеҫӗ вӗсем чӑвашла, пӗлмеҫӗ чӑвашла пӗтӗмпех калаҫатпӑр. Унта пилӗк-ултӑ ача кӑна ҫӳрет ӗнтӗ, нумаях мар. Ну, пурпӗрех пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ҫав ӗҫе тума пуҫларӑмӑр-ха эпир. Чӑвашла калаҫать кӑштах тата акӑлчанла унта мультфильмсем вӗсене кӑтартатпӑр. Ҫавӑнпа ҫамрӑк полиглот ят патӑмӑр ӗнтӗ ҫав. Вот, тӗнче шайӗн тӗслӗх парасси и тата пиллӗкмӗш япала, вот чӑнах та Дмитрий каланӑ тӑрӑх ӗнтӗ, проектсемпе ытларах ӗҫлетпӗр. Пирӗн чи ну, ӗҫ, мӗнле каламалла, ӗҫ-хӗл ӗнтӗ вӑл проектсем. Тӗп ӗҫ. Тата унта эпир пурте пӗртан. Унта ҫавӑнпа эпир пурте Хавал Канашӑн пайташӗсем. Пирӗн ертӳҫӗ ҫук, кашни мӗнле. Ман ҫакӑн пек проект ҫуралнӑ, эпир сӳтсе яватпӑр, ҫавӑн пек ҫавна тӑвас килет ӗнтӗ. Ҫав проекта ту тӑвать ӗнтӗ ҫав ҫын. Ҫавӑн пекрех ӗнтӗ пӗрни пӗрне хавхалантаратпӑр, мӗнле пулӑшма пултаратпӑр, ҫавӑн пек пулӑшатпӑр ӗнтӗ. Чӗлхепе ӗҫлес тесен, чӗлхепе ӗҫле, историпе ӗҫлес тесен, историпе ӗҫле. Ҫакна тӑвас тесен, ҫакна ту. Медиапроектсем пирӗн пур унта, юрӑсем пирки проектсем пур унта, пурте килемершӗн пирӗн ачасем. Ҫавӑн пек ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Юрӑ урлӑ, мультфильм урлӑ, театр урлӑ, ытти урлӑ, вӑйӑсем урлӑ, ҫапла ведь? А вот шутлап та, пирӗн халь ватӑ аслӑ ӑрӑвӑн ҫамрӑксенчен вӗренме тивет пуль малашне, тӗрӗссипе каласан. Ман Александр каланипе 100 проценчӗпех ытларах та килӗшес килет, тӗрӗссипе каласан. Ҫапла пултӑр тесе каласа хӑварас килет. Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарса килет, тӑванӑмӑрсем. Атьӑр-ха хамӑр кураканӑмӑрсене ҫӗнӗ ҫулта тен кӑштах тата вӑй-хал хушма тейӗпӗр, сывлӑхӗ ан катӑлтӑрччӗ, вӑй-халӗ ӳссех пытӑрччӗ. Аваллӑха та манмалла мар, пуласлӑха туртӑнмалла, хамӑр чӗлхене упрамалла. Ҫапла пултӑр-и? Ҫапла пултӑр. Тав сире.